Tadi Kamaru ada menyentuh persoalan bagaimana Indonesia yang dilihat sebagai negara bangsa. Pada saya, kita juga tidak boleh lari pada sejarah. Indonesia itu perjuangan kemerdekaan dia dengan buluh runcing. Bila hari ini kita kata kita nak adakan satu sistem pendidikan kebangsaan macam Indonesia. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul "Tetangga ingin nasionalisme dan patriotisme warganya seperti Indonesia". Oke, seperti apa ulasannya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Bila hari ini kita kata kita nak adakan satu sistem pendidikan kebangsaan macam Indonesia, dah terlambat. Jangan lupa ya di subscribe Atanwa Media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan selalu diberikan rahmat oleh Yang Maha Kuasa. Oke, ada video yang mengulas tentang patriotisme, kemerdekaan dan konsep negara bangsa Malaysia, kemudian membandingkannya dengan Indonesia. Dan mari kita tonton dulu video-videonya. Dalam konteks patriotisme, Soekarno sekalipun meletakkan kuasa untuk negara bangsa. Dalam konteks patriotisme, kita melihat ada yang sanggup mengorbankan nyawa dan juga harta demi negara bangsa. Dalam konteks itu, saya nak minta pandangan intelektual dua untuk melihat pada bagaimana mungkin kita melihat ke arah pembentukan politik baru sebagai sesuatu yang perlu sinonim dengan takrif, definisi dan ideologi negara bangsa era Kurun ke-21, kerana ia perlu jiwa besar bagi memasukkan runtunan-runtunan bicara wara atau diskurs yang kita sebutkan tadi. Tadi Kamaru ada menyentuh persoalan bagaimana Indonesia yang dilihat sebagai negara bangsa. Pada saya, kita juga tidak boleh lari pada sejarah. Indonesia itu perjuangan kemerdekaan dia dengan buluh runcing. Istilah yang digunakan, perjuangan yang berdarah. Berbanding dengan sejarah di Malaysia, pembentukan Malaysia ini, kemerdekaan Malaysia ini penuh dengan bargaining and negotiation. Penuh dengan tawar-menawar, penuh dengan perdamaian, toleransi. Sehingga kalau kita merujuk kepada pembentukan parti politik sendiri, kita tidak boleh lari bahawa pembentukan perikatan itu menerusi Community Liaison Committee balik di tahun 1949 dulu. Itulah sebenarnya membentuk DNA Politik Alliance di Malaysia. Dan persoalan Cameron, adakah kita boleh mengubah landscape politik ini, governance ini kepada sesuatu yang lebih united? Itu adalah satu, pada saya, agak impossible, kerana sejarah pembentukan DNA Malaysia sendiri itu ialah unity in diversity. Ya, pembentukan suatu negara memang tak lepas dari sejarah dan DNA berdirinya sebuah negara, yang mana di dalamnya menaungi berbagai suku bangsa yang berbeda dan disatukan dalam satu kesatuan. Dan bagaimana konsep bangsa serta kemerdekaan versi Malaysia? Saya nak tanya pendapat Puan mengenai konsep bangsa Malaysia yang dilaungkan oleh generasi sekarang ni. Sebab yang kita bincangkan tadi adalah bangsa Melayu. Apa pandangan Puan tentang bangsa Malaysia ni? Bangsa Malaysia ni bangsa Malaysia ni tidak boleh ada. Tidak boleh ada, nombor satu. Nombor dua, mustahil kita boleh adakan bangsa Malaysia. Dan saya sebutkan tadi ras-ras bangsa tu tak banyak. Katalah bolehkah mereka sebut sebagai bangsa New Zealand? Tak ada dalam buku mana pun yang katakan bangsa New Zealand. Bangsa Singapura, adakah bangsa Singapura? Tak ada. Because pecahan ras-ras bangsa ni dia terjadi, saya sebut tadi, akibat daripada evolusi pembentukan tu makan masa yang lama. Itu nombor satu. Nombor dua, untuk nak jadikan bangsa satu bangsa ni, dia punya ciri-ciri, banyak ciri-ciri mereka sama, keserasian apa tu sama. Dengan bangsa asing kita susah nak sama. Susah. Nombor satu, agama. Nombor dua, pemakanan. Dia susah nak sama, nak katakan bangsa Malaysia susah. Jadi kalau itu nombor satu. Nombor dua, kalau kita sebut sebagai satu bangsa, kenapa ada sekolah Cina, kenapa ada sekolah India, kenapa ada sekolah Arab and all those things. Jadi itu pemecahan, pembahagian kepada
Bangsa-bangsa tu pun dah apa orang kata obvious sangat ya. Jadi itu nombor 2. Nombor 3, kalau kita sebut bangsa Malaysia, kita menguburkan sendiri bangsa kita. Bangsa Cina terkubur, bangsa India terkubur, bangsa Melayu pun terkubur. You think they want to kuburkan bangsa dia? I don't think so. Takkan kita nak kuburkan bangsa kita, ya? Kita patut berbangga ya. The word is bangga dengan bangsa sendiri. Mereka bangga dengan bangsa mereka, itu sebab mereka bercakap bahasa mereka sendiri. Dia tidak cakap dengan bangsa bahasa Melayu sebagai bahasa utama mereka macam di Indonesia ataupun di Filipina. Walaupun ada orang luar masuk, dia bercakap bahasa nasional. Bahasa itu tidak terjadi dekat Malaysia ni, tak terjadi. Masing-masing ikut perangai masing-masing. Lepas tu nak tekan kita. On other matters, they want everything sama rata. On dia punya tu, dia tak nak. Ya, dia tak nak sama rata. Yang ni saya rasa ini adalah ini resist. Betul ke kita ni sebenarnya merdeka? Adakah kita merdeka hanya dari segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran. Kita tidak mengamalkan Islam itu secara syumul. Kita masih lagi mempertikaikan ketuhanan bangsa kita, dan Melayu sendiri itu yang menentang ketuhanan bangsa itu dengan bersikap apologetik kepada bangsa-bangsa lain. Di manakah rasa merdeka kita? Adakah kita bangga dengan kemerdekaan kita? Bagi pendapat saya, Malaysia masih belum merdeka sepenuhnya lah, kerana masih lagi banyak isu seperti bendera terbalik kan. Masih lagi ada mempermainkan jatuh negara, masih ada lagi yang tidak faham rukun-rukun negara. Even lagu negaraku pun sendiri masih ramai yang tak hormat. Bila kita dengar lagu negaraku, kita sendiri tak berdiri untuk hormat lagu negaraku kan. Kenapa jadi begitu? Sebab kita sendiri masih tak faham identiti negara kita lah. Jadi bila hari ni kita kata kita nak adakan satu sistem pendidikan kebangsaan macam Indonesia dan Thailand, dah terlambat. Mereka lakukan itu sebelum merdeka. Thailand dibuat dalam tahun 1932. Indonesia masih tak merdeka, satu bangsa, satu negara, satu bahasa. Sumpah Pemuda di 1928. Jadi bagi saya, benda itu dah dilakukan dulu. Tapi kita nak lakukan sekarang. Sedangkan kita dah biarkan dia bergerak dengan begitu laju, pantas. Dan sekolah-sekolah Cina kita tengok lebih hebat daripada sebuah universiti, sebuah polis kerajaan. Bagaimana mereka nak disalahkan? Ya, tapi mereka pun sebenarnya memang desak perkara itu, dan kedudukan politik atau pemimpin politik kita membiarkan perkara itu. Kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia ataupun diri dia sendiri adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Kerana kalau kita lihat dari sudut konsep, orang yang hidup dia dilahirkan sebagai seorang hamba, bila mana hamba ni dia tidak ada kehendak, jadi bila mana dia dimerdekakan, dia tidak mungkin hidup dalam keadaan yang betul-betul sepenuhnya merdeka walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Sebab hamba ni bila mana dia asas dia tak ada kehendak dalam diri dia, jadi menyebabkan dia tidak mampu untuk hidup secara bersendiri, dia tidak mampu hidup secara berdikari, dia tidak mampu untuk menentukan hal tuju hidup dia sendiri. Jadi itu orang hamba walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Bila mana kita tengok dalam negara kita sendiri, adakah negara kita mempunyai satu kehendak? Adakah pemimpin kita ataupun masyarakat rakyat kita mempunyai satu kehendak yang bebas untuk menentukan bagaimana seharusnya negara kita menentukan cara untuk kita berpolitik, cara untuk kita berekonomi, cara untuk kita menentukan hubungan antara negara kita dengan negara luar. Jadi ini semua satu bentuk kehendak-kehendak yang perlu kita bebas dalam arti kata kita mempunyai satu hak yang sepenuhnya untuk kita tentukan bagaimanakah cara untuk kita bernegara. Itu maksud kemerdekaan yang bagi saya kita perlu betul-betul faham lah. Itu maksud sebenar merdeka. Ya, dari beberapa video ini memang dapat kita katakan konsep negara bangsa antara Indonesia dan Malaysia memang berbeda. Jika di Indonesia tidak lagi menganut bangsa-bangsa karena akan menjadi egosentrisme dan benih-benih perpecahan, sehingga yang ada hanya satu bangsa yaitu bangsa Indonesia. Memang diketahui untuk menuju sebuah negara bangsa yang ideal bukanlah proses yang mudah dan membutuhkan waktu yang panjang. Dengan tekad bersama dari seluruh lapisan rakyatnya dan usaha untuk membina semangat nasionalisme ini tidak pernah berhenti sampai kapanpun, karena perkembangan zaman dan kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi bisa menjadi momok yang mengancam rasa nasionalisme suatu negara. Oke teman-teman, ya demikian satu ulasan dari Atanwa Media di mana mengulas beberapa pendapat dari orang Malaysia yang membahas tentang konsep negaranya Malaysia. Konsep negara yang ada di Malaysia adalah menganut integrasi
di mana setiap kaum, yaitu Melayu sebagai mayoritas, India dan juga Cina, boleh mempertahankan bahasa, kesenian, sesuatu yang berasal dari nenek moyang mereka. Berbeda dengan yang ada di Indonesia, menganut asimilasi, di mana semua yang merasa warga negara Indonesia, baik itu Cina, baik itu India, semua tanpa terkecuali harus berbahasa satu. Inilah berbedanya Malaysia dan Indonesia. Jadi hasil yang terlihat sekarang nampak sekali bagaimana di Malaysia dari segi bahasa pun, terutama bahasa Melayu sebagai bahasa nasional, bahasa resmi, ini mengalami banyak permasalahan, banyak kendala. Bagaimana bahasa Melayu ini sebagai bahasa nasional untuk bisa dimartabatkan, untuk bisa dipergunakan dengan baik oleh masyarakat Malaysia. Nah, berbeda lagi di Indonesia. Bagaimana bahasa Indonesia mampu menjadi satu alat bagi seluruh rakyat Indonesia. Walaupun dua bahasa ini adalah berakar dari bahasa yang sama, tapi secara perkembangan bahasa Indonesia lah yang bisa dikatakan lebih maju. Oke teman-teman, ya demikian satu buah video yang menarik sekali. Dan bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.